Жужжат, кружат и не жалят. На этой пасеке тысячи маленьких тружеников опыляют растения и собирают нектар. Сервер Абсаттаров из Судака вот уже 12 лет занимается пчеловодством. Со временем небольшое увлечение, начинавшееся с двух ульев, превратилось в дело всей жизни. Bunıñ da sebebi, ileride evlensem, balalarıma taze, temiz bal aşatmaq. Aslında, eki yuva alırım, o yeter, balnı aşasaq diye başladıq, amma o eki yuvadan bugünki künde 70 yuvaya çıqtıq, çünki bu öyle bir güzel astalıq eken, bu astalığa bir tutulan adam bundan, bulardan ayırılması çoq meşaqatlı ola eken. Из небольшой домашней пасеки Серверу Абсаттарову удалось построить настоящее медовое королевство, которое требует внимания и заботы. Несмотря на то, что уход за пасекой отнимает много времени, это интересный и увлекательный процесс. О пчеловодстве Сервер знает абсолютно все. Mına böyle vaşina. Bu vaşinayı mına böyle yapıp buña yapıştırıyıq. Bunı yapıştırdıqtan soñ yuvaya beriyik. Bunı balqurtlar bazıda bir gecede, bazıda eki künde bunı qabartıylar. Bunı qabarttıqtan soñ balqurtlar buraya bal ketiriyler. Bal ketirdikten soñra o bal mına böyle oluy. Bu bal sağma apparatı, bunda medogonkada, bunda balı sağayıq, soñra bankalara doldurıyıq. О пользе меда сказано очень много. Но Сервер Абсаттаров рассказывает не только о его полезных свойствах, но и делится, как правильно выбирать мед. Mına bizim balımız bu, Sudaq balı. Mına balın çeşit türlüsi, bu sağılmış bal, bu mına sağılmamış petek balı, solaq bal deydik biz, solaq bal deyili. Amma bundan bunıñ arasında iç bir ferqı yoq. Bunı aşasañız da şifalı, bunı aşasañız da şifalı. Temiz bal bugünki künde tapmaq pek ağır keliy. Siz bal qurtçıyı tanımadan, o insanıñ sözünen ameli bir oldığını bilmeden iç bir zaman temiz bal alamazsıñız. Biz insanlara bu balı şifa deyip satayıq, yardım olsun deyip satayıq. Onıñ içün biz pek muqayt olmaya kerekik. Bunıñ bizim üstümizde, Alla köstermesin, cevapkârlığı daa yüksekte olacaqtır. Onıñ içün balın er bir fayda ne zaman onıñ balqurtçınıñ onıñ baqmasına çoq bağlı diyecegik. Ondan soñra bu ekimleriñ, bu doktorlarnıñ dediklerine köre, yaşadığıñızıñ yerini balını aşasañız, o vaqıtte o bal daa çoq da şifalı dey. Ondan soñra gornaya raznotravya deyler işte, çeşitli bir yerde durulan Gezmeyen balqurtçıdan bal alınsa, o bal daa da şifalı diye söyleyler. Balı pişmiş bal olmaya kerek, birinciden. Onıñ içün onı tek balqurt baqan adam bilecek. Pişmiş bal almaya kerek. Pişmiş bal, kösterdigimiz kibi, ne zaman çerçeveler qapansa, Ana o vaqıtte bal pişmiş sayılıy. Aslı temiz bal mıtlaq qatmaya kerek. Temiz bal qatay. Onıñ qattığınıñ sebeplerden biri, balın terkibinde olan polen deyler, pıltsanıñ ne qadar çoq olsa, o o qadar tez qatay. Bu Sudaq balı bir kere sağıldığı içün, yılda bir kere aprel ayından iyülniñ soñunace biz bal qurtlarımızdan bir kere bal aldığımız içün, bu bal çoq aşanıy, bezdirmey, adam aşadığı zaman bu bal bezmeysiñ, aşadıñ, gene isteysiñ aşamaya. Витамины и микроэлементы, содержащиеся в меде, укрепляют иммунитет. Но есть в нем недостаток. Мед относят к аллергенным продуктам. Поэтому и употреблять его нужно правильно. Bal öyle şey, Allahtan keldigi içün onıñ insanı, çoq az insana bu allergiya yapabilir. Amma aslında onıñ allergiya yapan şeyleriñ sebebi, işte, onı araştıran insanlar söyleyler ki, bu balqurtnıñ hastalıqlarına qarşı işletilen ilâclar, olar himiçeskiy ilâclar olduğı sebepli, olar çoq allergiya verip, veriy diye oqudıq, ögrendik öyle diye. Aslında olar çoqça allergiya veriyler. Aslında bal suvdan qaştırılıp saba iliq suvda içilse, doktorlar deyler, o pek şifa oldığını söyleyler. Bal, küç, sağlıq, insan sağlam olsa, küçlü olacaq. Onıñ içün temiz bal aşamaya tırışmaya kerekik. А как же правильно хранить мед, чтобы он не потерял свои полезные свойства? Biz onıñ keçmişte baqtıq, onıñ er türlü savutta tutıp baqtıq. Plastik savutta tuttıq, cam savutta tuttıq. Eñ, eñ güzeli cam savutta tutmaya kerek bal qurtı. İ bir temperaturada, bu bir derecede tutsañız, balıñız daa çoqça kristallizatsiya olmayıp duracaq. Ondan soñra büyük savutta tutmañız, misal üç litralıq savut alsañız, ondan yarım litra töküñiz, onı aşayıp, soñ gene yarım litra. Amma büyük bala er seferinde büyük savutı açıp ondan bal alsañız, balıñızıñ em tez kristallizatsiya olacaq, em soñuna varınca onıñ dadı da deñişip ketecek, çünki bal etraftaki bütün qoquları kendine çekiy. Сервер Абсаттаров считает, что у пчел есть чему поучиться. Как ведет себя пчелиная семья, зависит не только от породы, но и от самого пчеловода, от его настроения и отношения. Şimdi küz vaqtı nektar aqımı yoq oldığından bazıda olar tikaran sıñırlı ola bilirler. Amma siz balqurtlardan çalıştığıñız zaman balqurtlardan öyle alaqa oluy arañızda, balqurtlar sabısını tanıy deyler. Qışa endi azırladıq balqurtlarımızı. Açtığıñız zaman çoq yavaştan açmaya kerek. Ne qadar sakin çalışsañız, balqurtlar da size sakin öyle cevap beriyler. Amma siz onı çalıştığıñız zaman burada yuvaya urıp, ses çıqarıp, olarnıñ ökesini çıqarsañız, olar mıtlaq soqmaya isteyler. Bu sevgi işi deyip söyleyecegim. Bu raatlıq, bulardan çalıştığımda çoq raatlanayım men kendimi, öyle bahtlı olıp, öyle his bar. Buları kelip baqmasam, bir künde bir kere bir eksiklik duyayım kendimde.